Peserta didik di SMA Negeri 7 Banjarmasin memainkan permainan tradisional khas Banjar, di antaranya permainan asinan, badakuan, enggrang, balogo, hingga tarian tradisional di halaman SMA Negeri 7 Banjarmasin, Jalan Komplek Dharma Praja, Jalan A Yani Pal 5, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 20 Juni 2024. Peserta didik SMA Negeri 7 Banjarmasin memainkan permainan tradisional khas Banjar, di antaranya permainan asinan, badakuan, enggrang, balogo, hingga tarian tradisional di halaman SMA Negeri 7 Banjarmasin, Jalan Komplek Dharma Praja, Jalan Ahmad Yani Pal 5, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 20 Juni 2024. Wakil Kepala SMA Negeri 7 Banjarmasin, Edi Haryanta, wayah ditakuni Prima TV, mamadahakan peserta didik menampilkan berbagai permainan tradisional serta memamerkan bermacam kerajinan hasil dari kreativitas mereka. Dalam kegiatan apresiasi karya siswa dengan program Proyek Penguatan Profil Pelajar Pancasila Kampung Banjar, ujar Edi Haryanta, dilaksanakan pula bamari atau babulik ke zaman bahari nang menampilkan berbagai permainan tradisional, pemanfaatan ratik botol bekas menjadi kerajinan hingga pengenalan stop perundungan dalam bentuk poster-poster. Oke. Jadi latar belakang kegiatan ini, di dalam Kurikulum Merdeka itu pembelajaran dapat melalui tiga cara, yaitu intrakurikuler, kokurikuler, dan ekstrakurikuler kan ya. Nah, kegiatan kokurikuler itu adalah kegiatan yang mendukung intrakurikuler. Ini kan berfokus pada yang namanya kegiatan penguatan profil pelajar Pancasila. Nah, di dalam pembelajaran itu, di akhir ini siswa ada menghasilkan produk atau karya. Nah, inilah kita memfasilitasi karya siswa di proyek P5 tadi untuk ditayangkan di sini, dipamerkan untuk orang tua bisa mengapresiasi, guru-guru mengapresiasi karya-karya mereka. Oke, samping itu untuk kegiatan ekstrakurikuler ini kita juga memfasilitasi mereka tampil, menampilkan kreasi mereka. Ini ada yang tari, ada yang musik dan sebagainya. Ini ada kita fasilitasi dalam forum ini. Kemudian juga untuk kegiatan apa namanya, pengembangan kebinekaan ini kita event tiap tahun ini ada mengangkat selalu budaya Banjar. Nah, ini yang dipamerkan antara lain apa, permainan budaya Banjar yang sedang dilakukan ini, kemudian juga mengenalkan budaya-budaya Banjar. Nah, ini digabung sekaligus dalam acara ini. Ketua Pelaksana Muhammad Brian mamadahakan, dalam kegiatan nang diinisiasi peserta didik ini akan menjadi semangat untuk lebih kreatif dalam melakukan berbagai kebisaan wan bakat supaya bisa tersalurkan dengan baik. Ini dalam P5 nih, peserta didik yang mengikuti nih kelas berapa aja gitu? Untuk peserta yang mengikuti itu semua dari kelas 10, 11, sampai dengan 12 sesuai dengan tema pameran P5 mereka masing-masing. Oke, apa aja nih yang ditampilkan mungkin yang dalam pameran ini? Oh, yang ditampilkan ada pemanfaatan sampah di daur ulang, terus ada permainan tradisional, sama di awal tuh ada tema anti bullying. Oke. Bagi siswa-siswi ini dalam melaksanakan ini kan banyak kreativitasnya nih, butuh berapa hari atau berapa minggu sih mereka menyelesaikan ini? Setelah tadi kita melihat serunya bermain bakyak dan juga melihat pameran-pameran yang telah dilakukan oleh siswa-siswi SMA Negeri 7 Banjarmasin. Nah, sekarang kita akan menyaksikan penampilan seni berikutnya nih, yaitu penampilan tari dari SMA N 7 Banjarmasin. Mewakili peserta didik lainnya nih, gimana dengan adanya seperti ini, bubuhan pian ini diberikan wadah lawan sekolah nih gasan berkreativitas? Yang pasti kami senang untuk menyalurkan ide-ide kreativitas kami. Jadi kami tuh kayak lebih bisa untuk mengeluarkan ide kami, kami bisa membuat suatu hal yang belum pernah kami bikin di dalam hidup kami. Kita nambah-nambah ilmu juga seperti Mari kita saksikan bersama-sama penampilan tari.